Армая водила. Мо прав модат баша лемине, меѓутим кога ќе јаде армоника, ме лава и не армоника, тар мо прав на шава, джаво преко драка, у стари лојзева да вабити не лапине. И ја дари авдита и са, авдита и са, и почвингам после ќе кла велик, да не божи, ќе ја дјарти клювате башала, таро кер ко кер. Ко два времени и не сара кана модерно, те пенам те башали 2 минуќа, 3 минуќа. А дари и не објава бут паре, ако тар пешки джаја, те пенам било корико гал, Али те лео динари те издржи неја. Два време гјара ми башладјам са. Цело Југославија пирјумла уздиш попреку амаре службаја, амаре занате. Англијни се роли па, не на пенана. Али од народине буд по питомо, буд по карактерно те пена пола шо сара ме норма се пенаја. Шукар мануш. Време кад башалајни, не и не сара кана, те шо неја ката рукота. Тако радио. Каш не ги. Пака с ними не. Покојни Раметлија. Те сте ми не дадат со шо не јас. Остојко. Памти не јале на јаќе. Ака ти не е кафана, е калеаси. И ти ли е да гили. Од Бугарско. Кажи рајно, кажи душо. Ме лестар представа кере, лава и армоника. Ти баша лав, кажи рајно, кажи душо. Кад ме веќе алјума со све музика, музиканти, Посеки терјум бути е о Реджепи, амаро клавентисти, е о Джемко амаро вилонинисти, о Рефико амаро Джимишлија. А вау, ке се на мне после, кад подинам те башала, е ми смецаме с армоникаш у ствар. За тој време, када мен веќе Кога веќе развисали метал и смети, и ја морал кесар, усвари, вредни прсти. Кај су не рома, а дари генам башалджан. После метал и салим е беќоје, армоникаш. И одјаш тар беќ башалджан ко рома. Башалджан со шема текува ќи кафана, а тар лавле манцар, а навле ко друшво, ќи барака ка тја ме да за културно метро друшво руша кир. А тја не јумле, И починјао че оте покажи но пек сар певачи шукар. Нормално. Покажи садо сар певачи шукар. Ме е сиклумање кокури сар чаворо. Сар чаворо ме е сиклумање кокури. Де лавине о канте, кантезери, баш лавко канте, ме вешао си неко бараки опре. Ке око бано отрл. Лама де о канте, кантенца не ја дјар. Према о канте, посинјум сар музичар. Ама кај шумјама не о шепко, јарам, интересни сар баш лави и канто сар баш лав. Бачел ма ги ту мор се ман се теле за рбука се башале. Ме веќе нама Азис Сулеймани, таро Кумана осију. Музика ја пошминджум таро дешу шо оберште бави нама доле. Пошто У заната ми е традиционално, те вечерамо папо башалджа, башалджа миродат, мире какија, мире праља, јака нај мире чаве. Значи, таро дешо шо беш ме пошвиджу ме радија таро бијават ќе те башала. Миро папо вичини пе Асан Сулеймани, па му дади исто джаре Нуредин Сулеймани, пенджар утно ови башалджа сугле. Ови не главно пирноки Куманова и не бутма историја си некате. Але опоране, сартепена и порани генерација со сине бусур за джие сине. Ча мили ови некате пирно, модан, але ака нам са веќе од ова занати сартепена ча джеле, а мен ко Куманова чилам само ме праля, значи ме чаве, ме праля. Пано од ова сартепена одла джиля со джилав джие опоране певаче. Модан и дан данас одла джиля пано потреби не напе, например, ко не са е сартепена ко кане ке чиве напе боргење. Или ака на традиција не ли легарија ко ресторани кана, па сабале кет башалеја исто аджаре боријаче. Значи панал да джиля, ама со највише кана употребни на пеневе джиля. Меѓутим, кај прво почеток, ме дикем цар Чаро, почнијем те башалав, по цара некан цар
тепция, саркова и лием те си кяме по цера, по цера и гял си ке лием. После башал да и ми дей да са са дай реджика и ми фамилия са музикантура. И ме лендар ди клем име да почнем те башалав дайрава, башалав кай дром дарбука. Ама кана сар лием веки чина дем дешпан бреш мини долием веки канч те башалав. Три янду панч беш сар башалава. Таро 80-та година ме башалава. Ме чави не тикне. Ме нико сири тарбуки не лавала. И ме чаворо. И сар лесте лавала и не. И башалава моментално. Ови кини манге пиштини ме долавали тарбука. Пак хувала. И ја гјарте ме сиклили. Ми јака на джа манге тарбујава. Башалава. Ме башал джум. Раметлика и ваджида и не башалава и не лаја даира. Па после ме башал джу ме везирая, козум путија олаја и не башалава, козум путија. Дари прешува бутеджиница башал джу ромнемца гјарте, беджосе ромнеа башал джу ме јасминаја дали гар гумла. Буджу влај нам на гјарте башала и не даире, после ме чина гјум, почин гјум, после музика ја теджа. И не оканче, оферати не башали, орафети тари прешува. Оќа милине, од дедо башалине, джумбушеа, раметлија о сарсале салабисте, гумлинга нава. О банине башали, оленце инум леко друшто, пек паншо бреш. Цело ни лај мене инум кереме, цело ни лај ко терен инум. Садари башалава за Прешово, а кате ме редко башалава ки Куманово. Али мора сите керафтаро зори кад на не, мора теча. Ме ми се нава да ква да ни на не шукар, али озори мора теча. Ме чаве родена техан, ни нум нигде ки бути. Морам на не, ме чаве на не, мандара джукерен. Синан, хајде бурам. Баш дингјан ма годи. Нах беш. Шукар дингјан ма годи од Синане, ало, ака на, па... Иринела мо филми, харица и попал да со и шукар да. Ке ке прилика мангава, ке дингјан ма Синане годи, те споминав, е рахметлијан, о музичаре кола и нетале Чикуманова. О кадрија, мо како армоникаши, о рашко трубачи. Јектаро најшкар трубачи со постигнување Чикуманово и не о Курта. Радио Балканикан.